Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Hamka beli daun salam. Daun salamnya ada di Kota Rappang. Mendengarkan jawaban salam, sepertinya belum ada yang makan siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu sehat? Sudah makan? Alhamdulillahi rabbil. Sama-sama kita hormati Bapak Camat. Wai, macakki kase di purana minre Pak Camat. Ah, di batu seddi Pak Camat maccerita. Iya. Iya, Ustaz saya, guru saya, Ustaz Jamaluddin. Iya. Iya. Apa wita guru terus tasilang, keju peli guru telaleng. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang sudah disunat dan belum disunat yang sama-sama kita hormati. Alhamdulillahi rabbil. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sininna jamaah majelis yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappaka nangi tama korona kedua mabbo Mekka sedding. Memang baru-baru ka pole Mekka. Iya. Iya. Engka mopi ero, engka mopi ro parpunna ro, parpunna Ka'bah. Maddekke mopi ro. Iya. Iya. Insya Allah tenang ni, aja ga marukka nini, marukka dendeng ole-ole. Lewat baca. Ibu, alhamdulillahi rabbil. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ada empat pelajaran yang menjadi pelajaran hikmah diterimanya salat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk umatnya, bagi orang yang ingin mengambil pelajaran. Siaga, Ibu? Eppa. Siaga, Ibu? Eppa. Saya bukan kampanye, tapi memang empat pelajaran. Sebenarnya mega aggurang melo riala ri lalenna sempajangnge. Mega aggurang melo riala ri lalenna sempajangnge. Tapi mudah-mudahan iye eppae sewa-sewa akan menjadi modal utama, terutama kita ini muslimat Nahdlatul Ulama dan kepada seluruh umat muslim, sehingga hidup kita akan menjadi bahagia, selamat, bukan hanya bahagia di dunia, bukan hanya selamat di dunia, di akhirat kita semua sama-sama selamat. Kita semua sama-sama bahagia dan insya Allah kita semua sama-sama memasuki surganya Allah. Mau masuk surga, Ibu? Mau atau mau banget? Mau banget ya? Mau banget atau mau banget gitu loh. Alhamdulillah. Pertama, apakah itu yang pertama? Nomoro seddi, agguruang melo riala sempajangnge iyanaritu. Sempajangnge makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Sininna sempajangnge iya engkae naparelluang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng wettunna, engka maneng masana, engka maneng wettunna. Sempajang subuh engka wettunna sempajang subuhe, sempajang assara engka wettunna sempajang assarae, sempajang loro engka wettunna sempajang loroe, sempajang magaribi engka wettunna sempajang magaribie, sempajang issae engka wettunna sempajang issae. Magani kira-kira ko engka tau massempajang makkukkue, massempajang subui tette 1 essoe. Usolli farda subahi raka'ataini mustaqbilal qiblati ada'an ma'muma lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aga kira-kira pasti makke manekki maneng kade. Pura mugi aro nanre pabburu cella naro pasungku cella. Iya. Iyaregga engka tau massempajang issa ri wettunna subue. Aga aggurang melo riala iye? Makkade setiap sesuatu sininna sewa-sewae engka maneng wettunna. Engka wettunna subue. Makkotoro kedo-kedona sempajangnge, engka nengka tettettong berdiri. Biasa ki mita ibu to massempajang tettong matteru. De nengka nasujud. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, biasa ki mita tau massempajang subuh, ruku matteru. Biasa ki ruku matteru. Biasa ki mita tau massempajang sujud matteru, de nengka natetto-tettong. Biasa. Artinya apa? Apa pelajaran kita mau ambil? Ini pelajaran penting yang kita harus aplikasikan di dalam kehidupan kita. Makkeda idi atanna Puang Allah Ta'ala, kalau hari ini makanan anre sipennita marejjing mopi, jangan berkecil hati. Engka matu wettunna nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala parukkuseng dalleta. Kalau hari ini belum dapat jodohnya, jangan berkecil hati. Suatu saat nanti Allah akan bukakan jodoh untuk kita semuanya. Iya. Kalau hari ini belum bisa kita membeli baju seragam, jangan berkecil hati. Iya. Suatu saat Allah akan berikan kemampuan kita untuk membeli. Kalau hari ini hanya mampu untuk mencicil, jangan berkecil hati. Suatu saat kita akan bayar kontan dan cash. Artinya apa? Jangan apapun yang kita alami di dalam kehidupan kita sehari-hari, jangan menyalahkan alam. Jangan menyalahkan, tapi yakin dan percaya Allah jauh lebih tahu, karena Allah tahu apa yang pantas untuk kita. Alhamdulillahirabbil. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Narekko pada-pada jama-jamatta, pada-padaki mabbalu sanggara, pada-padaki mabbalu sandala. Contoh, ya. Pada-padai bali bolata mabbalu sandala, idi mabbalu sandala to. Tapi kebetulan bali bolata maega pangellinna, idi depa. Jangan berkecil hati, jangan berpikiran yang tidak baik. Ai, deto gaji'na natuna-tuneka ero. Senna makkeda bali bolana, ai, wita memeng nangnge, mammiccu lo timoreng nangnge. Nammiccu wita nangnge ro piyolona pintunna garaddutta. Iya, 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 iya. Iya. Biasa kayak ibu to, tengnga benni biasa ko moto ka tengnga benni, ko moto ka tengnga benni. Maderri ero ko moto natuda-tuda na koro. Maderri seddi maggaruru ko sima, agaru maggaruru. Loka ai saliwi, ternyata engka to toa iya addeng, addeng bolaku, ada ko made muto mana gi. Iya. Iya. Bu, wa ma hum bidarrina bi ahadin. Tidak akan ada orang yang mampu mencelakai kita kecuali dengan izin Allah. Tidak akan mampu orang yang menghina kita kecuali dengan izin Allah. Maka kita yakin Allah jauh lebih tahu daripada kita. Makanya alhamdulillahi rabbil alamin. Aja na sabaraki. Mungkin saja ada hal-hal yang belum bisa. Makanya engka wettunna, engka wettunna roko, engka wettunna suju, engka wettunna, makanya alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu juga kita hamba Allah, ketika Allah memberikan kekuatan, nawerengngi awatangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerengngi agalangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dong sombong, jangan sombong. Iya, iya. Makanjai jama-jamatta, makanjai usahata, jangan takabur. Iya. Makanjai wassele'na daretta, makanjai wassele'na galutta, jangan takabur. Ibu, Ibu, jangan takabur. Nasaba magai, terkadang hari ini kita mampu berdiri, suatu saat mungkin tulang rusuk kita tidak mampu lagi berdiri tegak. Itu sujudna. Hari ini masih bisa mampu berdiri, suatu saat nanti wedding jaji de'na nulle tettongngi to tudanna. Wedding jaji to liuna dan lain sebagainya. Maka kalau hari ini kita memiliki kemampuan, maka marilah kita saudara, lihat saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita, kita bantu mereka. Ibantu mereka. Itulungi. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tolong menolong dengan kebaikan, jangan tolong menolong dalam keburukan. Allah akan turunkan pertolongan kepada hambanya. Napaturungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie kampong, napatulungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie onrong, napatulungi pattulunna Puang Allah Ta'ala ri seddie ata. Narekko yero atae napojiwi situlung-tulung padanna rupa tau. Makanya alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, biasa tu Pak Bu, massandala jence, mabbajaju liwe lampena, de'na namelo giling-giling. Sai gore ko bali bolana de'na giling-giling. Senna matu tallopo iko solongangnge degaga ker. Akkade bali bolana anre sombommu. Ibu, ketawaki nasaba idi makkoto? Ibu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa asygili zalimin bizzalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghiliz zalimin biz zalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ketika kita merasakan kesusahan, kesedihan, bacalah salawat ini. Alhamdulillahirabbil. Itu yang pertama. Yang kedua, pelajaran yang kita mau ambil dari salat, mulai dari pertama kita takbir sampai kita menutup dengan salam, tidak ada inti daripada itu adalah zikir kepada Allah. Subhanallah, Allahu Akbar, Al-Quran, doa, subhanallah, Allahu Akbar, tahiyat, salawat. Itu semua menandakan untuk ingat kepada Allah. Artinya apa? Hikmah yang kita mau ambil, jangan pernah putus ingatan kita kepada Allah. Allah mau memberikan kehidupan yang baik, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Allah mau memberikan kehidupan yang sempit, kehidupan kita belum sukses kita rasa, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Makanya berzikir. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ya. Ingat, issengngi, majeppu aringngerangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatmainnul qulub. Tidak ada orang yang tidak punya masalah. Degaga tau degaga masalahna. Degaga tau degaga, apa namanya, masalah yang dia hadapi. Engka maneng masalahna. Pada lemmi masalahnya. Ya, pada lemmi, Pak. Wito ko Facebook e, engka masalahna Ali, tolak cintana. Iya. Iya. Hah? Iya, ternyata, iya. Engka, iya. Engka. Iya, engka si matu masalahna. Ye, nasiati masalah siro, nasiati te ibu-ibu lo majelis taklim. Ih, itu si ako de mulo majelis taklim aja na muaccengi tau e. Tau malasa to, iya. Iya. Ya. Tapi nah, apakah kita ini tidak punya masalah? Orang yang paling dekat kepada Allah, orang yang paling dicintai oleh Allah pun mendapatkan masalah. Siapakah mereka? Mari kita lihat sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak masalah. Lokka Taif, yassirimpekeng yokko masyarakatna Taif. Iya, masyarakatna Taif yassirimpekeng. Iya. Itu nih kisah sejarah ini sudah kita sering. Iya, masyarakat Taif. Makkeda Jibril, "Muhammad, maga tu Muhammad, magi ko wakkai buluna Taif, upatenrekengi masyarakatna Taif, nakka mate-mateang masyarakatna Taif." Kira-kira aga naseng Nabitta? De, iko yaro matu matengnga maccarama nasirimpekki ka majelis limatna indu. Maga tu? Makkeda Pak Camat, "Maga tu Pak Ustaz, aku selesaikan." Tapi aga naseng Nabitta, "La ya Jibril, yeko depa nulle makukkue anakna pa, yeko tania pa anakna appona pa, yeko tania pa appona appo uttuna pa, narekko tania pa appo uttuna appo kaci-kacinna, yeko tania pa appo kaci-kacinna appo sandalakna." Lettu appona. Iya. Appona, appo paccucuan dan lain sebagainya. Sampai sekarang masyarakat Taif 100% masyarakatnya umat Islam. Akhirnya Taif sekarang dikenal sebagai negeri para raja. Magai Taif itu aga senna? Bogornya Indonesia. Bogornya Indonesia. Loki Taif okoro, ko biasa jamaah ero, ibawa lo Taif. 2 jam, 2 jam perjalanan dari Mekah ke Taif. Kurang lebih 2 jam. Nah. Aga, tapi sebaik-baik orang yang bermasalah, langsung ingat kepada Allah. Maka salat mengajarkan mappammula, pammulang, lettu paccappureng, de gaga pada nappagguruangngi aringngerrangeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaga tau mappammula takabbere lettu bere selleng de nalesse-lesse sempajanna? Biasa mato lesse. Iya, biasa lesse. Bahkan sahabat pun, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang, mappammula nabukka sempajanna takabbere, lettu mabbere selleng, de nengka nalesse-lesse peringeranna, waleyangngi serubakkue. Makkeda Ali. Allahu Akbar. Allah. Pura matero mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah." Makkeda Ali, "Tegini ro serubang ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Serubangngi mengngerang tu massempajang." Iya. Pada iya makkeda de na kan matennangi nasaba melo-melo ole-ole. Ibu? Ibu? Alhamdulillah. Iya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yaqudu qaumun yadzkuruna Allah azza wa jal illa khaffathumul malaika wa ghasyiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa zakarahumullahu fima indahum." De natuda-tuda sedde tau, de nasipulung sedde kaum, sangadinna sipulungenna papole aringerrangeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khaffathumul malaika, isalipuriwi ri malaikae. Wa ghasyiyathumur rahmah, ipaturungiwi pammase. Wa nazalat alaihimus sakinah, diberikan ketenangan. Maka kenapa wajah-wajah muslimat ini wajah-wajahnya penuh dengan keceriaan? Iya. Jauh dari hutang. Penuh dengan kebahagiaan. Kenapa keceriaan? Karena Allah janji kepada kita melalui baginda Rasulullah, hadir ki okkoe lennye maneng masalata. Kenapa? Lennye maneng. Yallupe maneng jolo makkeda purani gere panre manu ro, purani gere panre, de yallupe maneng ro. Reopi matu ningerang, akkeda Allah, de nani panre manu Muhammad Rasulullah. Wa zakarahumullahu fima indahum, iteppu-teppu asenna ri olona malaikatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, Ibu, Ibu, jangankan Allah menyebutkan namanya, saya tidak bisa bayangkan gurunda Ustaz Jamal ini, nappai nangi paccama turu teppu asenna, pasti berbunga-bunga hati. Pekkoni ko Puang Allah Ta'ala nateppu asetta ko yolona malaikae. Iya, iya. Makanya alhamdulillahi rabbil alam. Maka salat menginginkan untuk kita selalu ingat kepada Allah. Allahu Akbar. Ketika Allah memberikan kekuatan untuk berdiri, jangan lupa Allahu Akbar. Usaha kita mampu berdiri tegak. Allahu Akbar. Bukan karena kekuatan kita, tapi karena izin dan segala kebesaran Allah. Ketika usaha kita lancar, pertanian kita, perkebunan kita, makanjai wasilina, Allahu Akbar. Tapi ketika usaha mengalami penurunan, Allahu Akbar. Jangan lupa untuk berzikir kepada Allah. Mungkin ada pelajaran yang Allah berikan kepada kita. Iya. Narekko nonoi pangellita, aja na makkeda, "We, maje na dono pangellie." Lele na sapa de to gaga to maddimpa batu ko yolona. Iya. Muda sun tambe-tambe dosata. Iya. Aja na. Yakin Allah akan berikan. Periksa diri. Allahu Akbar. Ketika Allah memberikan kita, malam-malam pinadinge, usaha menurun, jangan lupa subhanallah, Allahu Akbar, subhanallah wa bihamdi, subhan. Inilah mengajarkan untuk selalu berzikir kepada Allah. Ya, aja na. Ya, ko engka tau maga senna, mattengangi massempajang, nacerita kita, aja na ujampangi be. Allahu Akbar. Contoh, contoh, contoh. Massempajang kita, Allahu Akbar. Tappa engka cerita jilbabta, jilbabna sisesa, rokna sisasse. Iya, aja na makkeda, "Mana ke yo, mako yero pake?" Aja na. Aja na. Pakanjaki ni paringerratta apa? Ya ko meloki murusi yero, masolangi sempajatta. Mappakkutoro matu idi, ya ko engkana meloki murusi, nasolangi atuo-tuongeng linota. Ibu? Ibu? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ibu-ibu di belakang, suara saya terdengar, Ibu? Terdengar? Wajah saya yang ganteng kelihatan nggak? Kelihatan? Mudah-mudahan ibu-ibu yang di luar ini, mereka yang dulu masuk surga. Amin. Ya, Bu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu yang kedua. Yang pertama, setiap masa sininna sewa-sewai engka maneng wettunna. Yang kedua, jangan lupa untuk berzikir kepada Allah. Yang ketiga, aga nero yang ketellu, Ibu? Ko massempajakki, kira-kira kegaki makkita? Makkita lo benreng, lo yolo, lo yase. Kira-kira kita salat menghadap ke depan pada arah sujud. Allahu Akbar. Aga melo yala guruang? Aga agguruang melo riala ye? Makkita rioloki ri lalenna atuo-tuongeng linota. Kira-kira ko engka to massempajang, Allahu Akbar. Kira-kira engka to massempajang mappakkoro? Ya ko engka to massempajang mappakkoro, maga modelena? Iya. Iya. Makkeda tau malasa. Iya. Yarega engka to massempajang, Allahu Akbar. Mega ladde kedona, mai soroni, manuni, maga di sini. Rasa nampa gini, aga ni maju ke depan, ke kiri, kira-kira. Tapi apa yang harus kita lakukan? Tegak berdiri, menghadap ke depan, sujud yang kita tempati sujud. Artinya apa? Idi, ko meloki massempajang, matennappi nedditta, aja na tau urusi urusanna tauwe. Betul, Ibu? Betul? Betul apa betul? Aja na murusi, Pak. Ya, ko engka tau massempajang, purana takabbere, giling lao kiri, giling lao kanang. Apakah sholatnya khusyuk? Giling lao kiri, giling lao kanang, makanja mopi sempajanna. Manyameng mo ko alena mi terganggu. Maka ko naganggu toni tauwe. Purani takabbere. Iya, aja namiri. Apa kata tu biasa tu massempajang. Iya na mega makkukue, melo mana murusi urusanna tauwe. Melo mana jama-jamanna tauwe. Melo mana rangkai urusanna tauwe. Maka yakin dan percaya kehidupannya tidak akan pernah merasakan kebahagiaan. Maka salat memberikan pelajaran bagi kita. Alaki agguru ri laleng sempajangnge. Insya Allah matennangi peneditta. Fokus pada satu titik. Makkita riawa pada saat itu. Engka ki koro matenna peneditta. Ini are guruang. Malaki guruang. Ya, jangan mau perhatikan te, melona mallipa, melona mabbalo-balo warnana, kudara bottopena, biru rokna. Aja na mupodang kedi. Iya, iya. Musongkokna cella, wajajunna pute. Ah? Serubanna cella. Iya. Itu lagi, itu na ibu yang meratur, dia napa itu makan? Pada ka aga je tuli makke, makke aga nako de namelo rewa timuta. Ternyata makke iti nasi rupa sungkui, matanre ladde sukuna. Iya. Iya. De nulle, Bu. Tapi ketika kita mau tenang hidup, maka ambillah pelajaran di dalam sholat. Fokus pada satu tujuan. Iya kan? Ya. Ka tau tu, ya, melo manengi rusu. Engka to tau, melo alena melo selle malaikat Malik. Iya. Iya. Malaikat Malik sibawa malaikat Ridwan. Rusu mana nakkeda, iya mi ditama surga, iya mi ditama neraka. Rusu mana tu? Iya. Iya. Engka to tau nurusu mana? Alena bawa cocok, salah mana tau ya? Ai, masessai. Masessai. Iya, Bu. Engka umma'na Nabi Musa makkasiwiang 350 taung. Siaga, Bu? 350 taung. Pada saat itu Nabi Musa mau keliling-keliling, jokka-jokka mite umma'na engka koro umma'na ro, engka koro umma'na, karena memang umma'nya Nabi Musa malampe. Engkana to ku pura makkasiwiang 350 taung. Kana? Ada mi? Mi ada topa. Maccanni siruntu ero umma'na. Makkeda, "Ya Nabi Allah, meloka makkutana." Makkedani Nabi Musa, "Iye, aga melo takkutanang?" Makkeda, "Engkaro melo wakkutana, ya Rasulullah, coba gere tacekki gere makkeda tenroni onrongekku iya." Tenroni makkeda, "Aga memang?" Nakkeda, "Ya Rasulullah, saya ini sudah 350 tahun makkasiwiang tanpa melakukan dosa, coba gere tacekki gere tenrona lettu podangngi ri Puang Allah Ta'ala tenroni onrokku." Akhirnya Nabi Musa bangga dimintakan pertolongan kepada umatnya. Manuni Nabi Musa marello doang, turun wahyu dari Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, podangngi itu tauwe, makkeda itu tauwe, okko ranaka paling mariawa onronna." Bu, 350 taung makkasiwiang neraka onronna paling mariawa topa. Akhirnya lettu napodangngi makkedani, "Magani, magani ya Musa, magani." Aga naseng Nabi Musa, "Aja mumaselo ko podangngi ya." Nakkeda, "Iye," nakkeda, "Ranaka paling mariawa tonroi." Aga sana, majjamerru tappana. Majjamerru tappana. Dena je na yatteki, dena ninu, dena naja na yatteki, dena je na mette. Maga je tu tau magelli e. Maga tau magelli de gaga. Sehingga apa jamaah yang dimuliakan Allah? Dia sudah 350 tahun makkasiwiang. Nah, masih diberikan oleh Allah surga. Aga senna neraka paling bawah. Neraka paling bawah onrong. Neraka paling bawah onrong. Bagaimana dengan sahabat-sahabatnya yang 200 tahun, yang 105 tahun, yang 150 tahun? Bagaimana dengan umat Nabi Muhammad yang hanya 60 tahun? Takkajenna kasi ero umma'na Nabi Musa, takkajenna. Purana takkajenna, sampenni takkajenna. Lawi ko Nabi Musa, lawi ko Nabi Musa. Pemeng, aga napoda Nabi Musa? Ya Musa, ya Nabi Allah, eh Nabinna Puang Allah Ta'ala, saya ridha Allah memasukkan saya di dalam neraka yang paling bawah. Oh, purioni yero engkae makkeda iya matu ko ka ranaka paling mariawa nataro ka Puang Allah Ta'ala. Tapi engka parelluakku, ceddi ba parelluakku ya Nabi Allah. Makkeda Nabi Musa, aga na ero? Iyanaritu, ya Nabi Allah, podangngi Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi narekko tamaka ri laleng suruga, paloppoiwi ero watakkaleku, paloppoiwi sehingga ranaka itu penuh dengan kebesaran diriku, sehingga de'na gaga tau wedding tama ranaka salainna iya bawang. Bu, bayangkan itu. Coba bayangkan. Makkeda Nabi Musa herang, "Baik, oke, kalau begitu saya pada laoni maddararing." Onro naccanna te tama ranaka. Iyana bawang, iyana bawang, calla aja na gaci mucallai. Te makkeda, "Eh, Puang, iyana kasi bawang mupatama pappasungko collae ne mupatama, Puang, aja na patama maneng muslimana. Muslimana." Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, purana napa maddarari Nabi Musa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Nabi Allah, hambamu itu, umatmu itu, saya angkat naik ke dalam surga yang paling tinggi." Apa hikmah miliar, Ibu? Jangan sombong dengan ibadah kita, tapi senantiasa mengharapkan rahmat dan ridha Allah. Ya. Katu biasa, Bu, nappai siesso mabbaju kurung, nanuni tauwe massulara lampe. Ya. Kabakor kan? Ya. Wenni mana mabbaju kurung, naceweni tauwe mallipae. Ya. Kadi inilah pakaian surga. Terus mallipae pakaian neraka. Weh, aja bose. Wenni mana nabbaju kurung, de to peneng kana lo makkaro. Angeng. Artinya apa? Mari kita saling menghargai. Aja na murusi urusanna tauwe. Aja na murusi. Apakah kita tidak boleh menegur ketika kita melihat orang yang salah? Boleh. Bu, apakah kita tidak boleh menegur? Boleh. Tapi bagaimana caranya? Contoh, yeko engka tau massempajang mangaribi, imanna passongko cella'e. Massempajang mangaribi. Kebetulan massempajang mangaribi, malliwengngi sempajanna, patanrakang. Aga kira-kira mepoi di mamung e monri? Apakah melo ipoda makkeda, "Hei, malliwengngi poi mang, naliwengngi prepare." Ipodangngi mappakkoro? Tidak. Apakah idi melo iposi bici-biciki? Ibici ni ketua panitia, ibici toni paccama. Makkedai, "Iya, makanja kapang ipaselle imang, ipo imang. Anu, makanja ko ipaselle imang, de penyana kan make imang mana ka sempajang mangaribi patanrakang." Makkedani ibu-ibu monri, oh, makkeda mi mengaji, maji nengker mupake maki imang. Malampe toni bacana, de tona name roko. Terima koni. Ni geje suraku meli. Aga nako makke dada-dana ni biti, de pa name roko. Apakah seperti itu kita menegur? Tidak. Tapi bagaimana Islam? Salat mengajarkan kepada kita, subhanallah. Subhanallah. Tapi itu pun engka to aturan-aturanna, engka tata tertibna, engka SOP-na. Aja masa mamana mette sidi magi sigi. Subhanallah. Masih lagi poi mah. Aga pale? Di depan, di belakang imang yang menegur. Eko ero munrinna imangnge de namenga sampinna si. Eko sampinna de takkalupa si sampinna si. Yage munrinna. Subhanallah. Atau ko takkalupa manenni? Pekkoni? Iya. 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 Aga senna. Seperti itu. Aja na masa, aja na masa-masa mang. Yare si sele-sele. Mate monri makkeda, "Subhanallah." Mate sampinna makkeda, "Subhanallah." Mate sosi mor samping kananna, "Subhanallah." Mate anana monri makkeda, "Subhanallah." Marema sempajang. Idi makkunrai aga ipogau, apakah berteriak? Tidak. Tapi bertepuk. Bertepuk. Aja tosi mateppu maneng pangi munri. Wah. Wah, hancur. Ibu. Ibu. Makkeda pada spekkoni ku alluppe manengngi. Massempajang isseki. Allahu Akbar. De nagenna sempajangnge. Sempajang issa patanrakang. Ternyata tellunrakammi nappa mattahiya. Imang de namenga, makmum takkalupa, munrinna lebbi-lebbi pa, munri aja memenna. Degaga maringerrang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Agani kupogau ko mappakkoro modele'na. Takkalupa. Rewani bolata, purani minung sanggara, manre sanggara, dua penni, purani minung kopi dua kaca. Mattalipongi pokkatte. Po imang. Sala-salangngi je seddi sempajanna passongko cella'e. Makkeda po imang maneng kena kede. Tellunrakammi si seddi na sempajang issa. Makkeda nangi po imang na telepongi ani. Ibu Haji Maryam na telepongi mu. Ketua muslimat napa mi hadir di situ. Makkeda ibu, maga je tasedding ero sempajang issa nangi nakkeda. Kaji seddi yang makalele pada seddi ko de nagenna sempajang issata. Ketika semua beberapa sudah banyak sumber informasi kita dapat dan ternyata sala-salangi sempajangnge, aja na mulo masigi mumungkai makkeda, "He, sala-salangi sempajangnge nange." Aga na ipogau ko mappakkoro jamaah ibu, laoni majjenne naspa massempajang pemeng. Massempajang pemeng. Pekkoni ko engka mopi, ko engka mopi koro, depa ni salai sempajang tudang sempajangnge. Depa, engka mopi koro purata mabbere sala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." 1 menit menga manu, deja nagenna seddingnge, aja na marekke ko jamaah e munri. Aja na, mangkani massempajang pemeng, engkani tettu engka. Aga pale, satu berdiri orang melakukan qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, qamat ni. Purana qamat, makkeda po imang. Siaga kuranna? Seddi rakaat kuranna, passukkuni seddi rakaat. Allahu Akbar, sujud mataya. Sebelumki mabbere selleng, tutup dengan sujud sahwi. Subhanaka man la yanamu wala yashu. Aja na muturi musi bici-bici. Ibu, Ibu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Jamanna ko kita salawat berjamaah, Ibu ya. Namo de ni yapal, yang penting pakai demi timu de ni sengki. Pada koro, ini sedih napala, ya mana ka masemangi ke do timu ni siba matanna. Bu, mengaku ki saja toh. Alhamdulillah. Massempajangi fokus di depan. Aja na murusi urusanna tauwe. Iya ko de melo baca Yasin wenni Juma, aja na muaccengi te mangaji Yasin. Iya ko de melo tudang massikkiri purana massempajang tauwe, aja na muaccengi te massikkiri tudang ko pura massempajang. Narekko de melo majjama ko pura massempajang tauwe, aja na muaccengi tauwe majjama. Iya, dan dia maceng. Kenapa? Insya Allah dengan seperti ini amangi kampotta, aman toi pabbere jamaah. Tapi ko engka tau, nalena bawang naseng tongeng, alena bawang naseng macca, alena bawang melo tama suruga, tama mana tu ranaka? Bah. Iya. Aga nako makkoi. Yero Nabi Isa alaihissalam tau jago mabbura, tau jago majjappi. Ye ko engka tau mapeddi matanna, pura mona werru Nabi Isa, madisingi makkita, rio pakkitanna. Ye ko engka tau lumpu, de nullei jokkai nakenna penyakit lumpu, pura mena gessa Nabi Isa, madisingi pole ri asenna. Bahkan Nabi Isa alaihissalam tau mate napatokkong, napatuo pemeng, elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwerengngi kelebihan lokko ri Nabi Isa. Pakkutanana, aga kira-kira pajjappinna Nabi Isa? Muya de to wissengngi, aja takkutanangngi, de wissengngi. Madosa katu takkutanangngi, apa de wissengngi? Iya. Tapi engka seddi de nulle mpurewi Nabi Isa alaihissalam. Makkeda niro maneng, tega niro ya Nabi Allah? Ibala dattu, nakkeda iyero bawang seddi lasa, de ulle mpurewi. Makkeda Nabi Isa, tega nero, napodangngi, makkeda umma'na, tega nero ya Nabi Allah? Iyanaritu tauwe nasengngi bawang na alena tongeng, salamana tauwe nasengngi alena cocok, salamana tauwe alena bawang tuju, salamana tauwe alena bawang maccocok, salamana tauwe. Ye ko engka tau nakenna lasa mappakkoro, yetu tauwe lasa de gaga pajjappinna, namo Nabi Isa cau to jappi. Detto gaga ko, Ibu, e? De gaga? De gaga, Ibu? De gaga mengaku. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, pertama apa tadi? Semua engka maneng wettunna. Yang kedua, jangan lupa untuk ingat kepada Allah. Yang ketiga, fokus pada tujuan hidup. Jangan urus kehidupannya orang. Kita fokus pada tujuan hidup. Yang keempat adalah iyanaritu itu tu isempajangnge nasaba bere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa artinya? Aga aggurang melo riala ri lalenna isempajangnge? Kita ibaratkan, kita pastikan kita menghabisi kehidupan kita leleki ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastikan kita semua selamat. Assalamualaikum warahmatullah. Salama ibali bolata pole ri pau-pau ada majata. Salama ibali bolata pole ri pau pangkaukeng majata. Assalamualaikum warahmatullah. Salama manekki, tidak ada lagi tanggungan di akhirat. De nagaga wedding iselesaikan okko seri munrinna Puang Allah Ta'ala pole ri pallawangenna atatta, nasaba de gaga igau bawang. De gaga ipeddiri atinna, de gaga tau itune-tunewi. Pada saat itu kita bersih dengan sesama manusia. Pada saat itu aleta mani bawang yurusu pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, aga bettuanganna, pastikan kita semua bermaaf-maafan. Selesai manenni persoalanta ye sibawa bali bolata. Iya ko sibombe-bombe mopi bali bolata, sewani ada. Iya. Iya. Iya ko engka mopa depa nasicocok, sicocok ni. Iya. Iya ko pale depa tulle sietterengnge, setidaknya hati sudah damai. Iya. Iyako pale depa tulle mewe ada, setidaknya hati sudah tidak ada lagi rasa benci dan dendam di dalamnya. Makanya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Salat mengajarkan pekko carana idi salama manekki. Pekko carana to salama maneng. Tidak ada lagi. Nasaba magai, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Missegga tau matu kaminang rogi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala?" Makkeda sahabae, "Orang yang paling rugi ya Rasulullah, iyanaritu tau megae, tau berusahae bangkerroi usahana. Tau mebbu seddi abalu-balukeng, luccappui modalana, de'gaga pangelli, tau rogi ero." Makkeda Nabitta, "Bukan itu orang yang rugi, tapi tau rogi matu ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau megae tuna-tunaiwi padanna rupa tau, peddiriwi atinna padanna rupa tau." Kenapa seperti demikian? Magi nawedding mappakkoro, jamaah yang dimuliakan Allah? Okko suri monrinna Puang Allah Ta'ala matu, yello manenni pertanggungjawabanna. Kani bali bolata. Meloni tama suruga, tappa engka bali bolata. "Tuhan, jolo, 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 taroi masennang." Aka manengka nakkeda, "Saya punya tanggungan kepada alena." Manengka nakkeda, "Iyanatu biasa wettukku tu, iyanatu biasa tu wettunna tuo ri lino, de ulau pengajianna muslimat NU gara-gara alena." Manengka makkeda memang, de gara-gara alena. Naga na gara-gara, de napaja nacacaweka, matanre siwali jilbabku nacacaweka si. De si kasi ulau. Iya, iya, de si ulau. Mabbalo-balo jajukku nacacaweka si, masirika nataro, de si ulau. Gara-gara ternyata diselidiki memang betul akhirnya. Yala, sempajanna yala, appalang sempajanna. Cappu di sempajanna engka mopa tanggunganna, yala si appalang puasana. Cappu di puasana engka mopa, yala si appalang baca Quranna. Sekke'na, de nagaga, cappu manenni appalanna napake massokong, de nagaga. Aga nawedding yassokong, Ibu? Dosana na iro pau purae gau bawang, inaro matu yala dosa. Dosana na iro purae gau bawang, inaro yala dosa. Inaro yala matu dosana. Makanya salat mengajarkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum." Pastikan kita semua tanggungan kita de nagaga. Ye ko alena pale melo peddiri atitta, alena pale melo magaki carita jaki, alena pale na, itu adalah amal gratis untuk kita. Bu, ana ko engka tau mecaceweki nakkeda, engka situ pa majelis taklim e. Nakkeda, iya, mito moto matu. Iya. Weh, mulewang ame suruga, nakkeda, dia mama dapi. Ya, apa, Bu? Iya kan? Iya kan? Iya. Daripada, inilah tadi soal, aja ni je murusui. Yang penting deceng melo ipogau. Nasaba sappa miranga to mappako tu? Ibu? Ibu? Alhamdulillah. Sadampa-dampeng. Nabitta sallallahu alaihi wasallam rigau engkana nakenna lasa dan penyakit itu sudah mendekati sakaratil maut. Massu Nabitta ri masigi engka manengi sahabat e. Dan itu sudah tidak bisa lagi berdiri dengan ianu meni, ibopo meni. Purana ero tettungi Nabitta sallallahu alaihi wasallam didampingi. Matti Nabitta makkeda, "Siapa yang pernah saya zalimi di sini? Niga koe pura uzalimi? Niga koe pura ugau bawang? Kalau ada, mari kita selesaikan hari ini. Jangan lagi di akhirat kita selesaikan." Nabi kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mannessa-nessa toli suruga, mannessa-nessa toli pojinna Puang Allah Ta'ala, mannessa-nessa tau rijamin degaga dosana, takut dengan dosa menzalimi orang. Takut dengan dosa menzalimi orang. Niga matti siddi sahabat, "Saya ya Rasulullah." Makkeda sahabat, "Kalau seperti itu, waktu itu saya pernah dicambuk ya Rasulullah. Icambukka, mabbati alekekku, nakenna cambuk." Iya, bati. Iya. Mabbati, hari ini saya meminta keadilan. Tettungi sahabat e, Abu Bakar, "Hei, kalau hari ini ada tanggungan Rasulullah, jangan Rasulullah engkau pukul, biarlah saya, Rasulullah sudah sakit." Makkeda Nabitta, "Abu Bakar, jangan. Hari ini, ini bukan persoalan kamu, ini persoalan saya dengan beliau." Iya. Tettosi sahabatna Umar bin Umar, "Ajana Nabitta, iyana, Nabitta malasai, de nulle iyana." Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Umar, ini bukan urusan kamu dengan dia, ini adalah urusan saya dengan dia." Mattei Ali, "Tidak usah engkau minta keadilan kepada Rasulullah, iyana sebagai tebusanna." Makkeda Nabitta, "Aja." Nolli Nabitta, nolli maju. Maju lo yolo. Purana nolli maju ri yolo, napodasi makkeda, "Ya Rasulullah, pada waktu itu saya tidak berpakaian baju. Dewa bajaju ri wettue, nakennaka babba, melo tokka makkukue tabukka wajajutta." Pini masileng manengi, macella manengi tappana sahabat. Makkeda tau pagaye melo manu Nabitta. Maseleng. Tapi apakah Nabi? Nabi, Tania ini urusanku. Hari ini selesai, saya tidak ada lagi tanggungan di akhirat. Selesai ini makkukkue. Pada saat itu jamaah yang dimuliakan Allah, naukka Nabitta wajajunna, Nabitta sallallahu alaihi wasallam naukka wajajunna. Iya nangi Ukasha, Ukasha namanya. Nakaddaui Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan rasa tangis, "Ya Rasulullah, saya tidak tega mencambuk dirimu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, saya sangat rindu sekali ya Rasulullah, ingin memelukmu ya Rasulullah. Saya rindu sekali ingin menempelkan kulitmu dengan kulitmu ya Rasulullah. Melo laddeka kasi pasideppe uliku, pasigessa uliku sibawa ulimu." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inilah orang yang diharamkan oleh Allah dimakan, di apa namanya, dibakar kulitnya di api neraka." Haram. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Ibu, maukah Ibu memaafkan kesalahan saya? Maukah Ibu memaafkan setiap candaan-candaan saya? Maukah Ibu memaafkan ko talliwa bateku takkaboro? Maafkanlah. Nasaba di akhirat mungkin saya sulit lagi mempertanggungjawabkannya. De'na mungkin kasi ada yang saya tidak terkenal, mungkin ada yang tersinggung dengan canda yang saya, maka hari ini taddampengika maraja. Makanya salat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pastikan semua kita tidak ada lagi tanggung. Siaddampeng-dampengeng manekki jamaah yang dimuliakan Allah. Engka tellu bere selleng, carana bere sellengnge. Tellu carana bere selleng, duang rupami bere selleng, de'na wedding ijawab, seddimi bere selleng wedding ijawab. Tellu rupanna bere sellengnge, duang rupa de'na wedding ijawab bere sellengnge, siddimi bere selleng wedding ijawab. Nomoro seddi, bere sellenna narekko to mabbere selleng okko ilaloi kibburu'e. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magani kira-kira ko mabbere selleng, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa mate, "Waalaikumsalam." Lari ki, Bu? Lari. De'na wedding jawab. Nomoro dua, bere sellenna tau massempajangnge. Iya. "Assalamualaikum warahmatullah," gilingi, naperu siwali tagiling to, simak, "Waalaikumsalam." Iya. Kira-kira ko mappakkoro modelena hancur bere sempajatta, hancur, de'na wedding bali. Iya. Yarega gilinga, giling lao ri janga, "Assalamualaikum warahmatullah." Ibu Haji giling to lolotang, "Waalaikumsalam." Napakkada, "Bah." Makkada hancur bere selleng, de'na wedding. Bere selleng wedding jawab, seddi, dua de'na wedding jawab, seddimi wedding jawab. Yang bisa dijawab, iyanaritu bere sellenna Ustaz Hamka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Karim, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang penuh keberkahan. Ya Allah ya Rahman ya Karim, jadikanlah silaturahmi ini adalah silaturahmi yang mendatangkan rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, jangan hanya sampai di sini pertemuan ini ya Allah. Pertemukanlah kami nanti di surga-Mu ya Allah. Ya Allah, kumpulkanlah kami di dalam jannah-Mu ya Allah. Ya Allah, kumpulkanlah kami dalam rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang menghapus dosa-dosa ya Allah. Tidak ada orang yang tidak punya dosa. Hamba ini punya dosa, hamba ini punya kesalahan ya Allah. Hamba ini mengharapkan rahmat dan ampunan-Mu ya Allah. Ya Allah, kalau bukan karena rahmat dan ampunan-Mu, ke mana hamba untuk mengharap ya Allah? Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, perkenankanlah doa kami ya Allah. Ya Allah, dengarkanlah doa kami ya Allah. Ya Allah, kabulkanlah doa kami ya Allah. Karena Engkaulah Maha Mendengar, karena Engkaulah Maha Mengabulkan, karena Engkaulah Maha mengabulkan segala hajat kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.